Етӗрне районӗнче Пупӑлькасси ялӗнче тахҫантанпах кӗтнӗ пулӑм. Унта Ҫветтуй Николай ячӗпе Часавай тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене асӑнса палӑк уҫӑлчӗ. Ҫак уява республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев, Шупашкар тата Чӑваш Республикин епархийӗн митрополичӗ Варнава хутшӑнчӗҫ. Ҫветтуй Николай ячӗпе часовой хута каясса кунта пурӑнакансем тахҫантанпах чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Ҫак сӑваплӑ та пархатарлӑ ӗҫ ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ ҫынсем ҫине тӑнипе пурнӑҫа кӗнӗ. Чӑнахах та ҫак уява хатӗрленме ҫак Пупӑлькасси ял ӗҫченӗсем ҫӑвӗпех вӑй хурса, тӑрӑшса кунне кунӗпе ҫӗрӗпе ӗҫлесе пурӑнчӗҫ. Никӗс янӑранпа ҫуркунне пуҫласа шывлӑ ҫуркунне пуҫласа никӗс ярса и ҫак паянхи кунччен кашни кун вӑй хурса чӑнах та питӗ нумай ӗҫсем туса ял халӑхӗ пит нумай тӑрӑшса. Ҫак часовньӑна ӗнтӗ ҫак ял халӑхӗ валли паянхи кун туса ҫитерсе ҫакӑнта халӑх килсе кӗл туса Турӑпа пӗрлешме туса лартнӑ. Ҫавӑн пекех кунта вӑрҫа хутшӑннӑ паттӑрсене халалласа палӑк уҫӑлчӗ. Халиччен кунта асӑну хӑми те пулман. Палӑка халӑх тӑрӑшнипе кирпӗчрен хӑпартнӑ. Чи пӗлтерӗшли – ун ҫине Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ветерансен ячӗсене ҫырнӑ. Етӗрне районӗнче вӑрҫӑ хирне 10,000 салтак тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри киле таврӑнайман. Пупӑлькасси ялӗнчен 68-ӑн пирӗн ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Михаил Игнатьев ҫак икӗ асӑну вырӑнӗ харӑсах ҫӗклени пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Тав сӑмахӗ каласшӑн ялта пурӑнакан ветерансене, мӗншӗн тесессӗн вӗсем хӑйсен пурнӑҫӗнче хӑйсен ачи-пӑчисене йӗркеллӗ, лайӑх, тӑван ҫӗршыва усӑллӑ ҫын пулмашкӑн нумай вӗрентнӗ, ӗҫпе туслӑ пулма вӗрентнӗ, шкулта лайӑх ӑс илме вӗрентнӗ. Ҫавна май илес пулсассӑн ҫав вӗрентӳ, ҫав вӗрентни паянхи куна ҫамрӑксем ҫине сарӑлса ял аталанса пырать, эпир уншӑн савӑнатпӑр. Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава часавая сӑвапларӗ. Хӑй пехилӗнче ҫак ялта пурӑнакансем пӗр килти пек туслӑ пулнине асӑнчӗ. Пурне те Турӑпа пӗрле килӗштерсе пурӑнма чӗнсе каларӗ. Пупӑлькасси ялӗ кӑҫал 220 ҫул тултарать. Ҫавна май пӗтӗм ял-йыш, хӑнасем тӗп лапама пуҫтарӑнчӗҫ. Уяв халӑх йӑли-йӗркинчен пуҫланчӗ. Пурте вӑйӑ картине тӑрса чӑваш юррисене шӑрантарчӗҫ. Эпир виҫҫӗне пӗр тӑван, эпир пурте пӗр тӑван. Ҫемье йӑхӗсем кунта хӑйсен йӑх-несӗлӗн пурнӑҫне сӑнлакан картишсем йӗркеленӗ. Кашниех пухӑннисене шӳрпепе хӑналарӗ. Кунта пирӗн ялта илсен 12 йӑх, кашни йӑхӑн ҫакӑн пек кил пур. Апат ҫиеҫҫӗ кунта. Ирҫинче куртӑр, хурансемпе апат йӑтса хӑпараҫҫӗ кунта, хатӗрлеҫҫӗ. Калас килет, яланах кашни ҫулах ҫакӑн пек пухӑнса эпир пӗтӗм Айгири чӑвашсем, ытти республикӑсенчен хамӑр тӑвансем килеҫҫӗ ҫакӑнта. Пӗрле пухӑнса вара пӗр-пӗрне тӗл пулса каласа паратпӑр, пурнӑҫ ҫинчен пӗрле савӑнатпӑр. Ҫак пӳртре эпир ал ӗҫсене кӑтартатпӑр ӗнтӗ. Хамӑр пирӗн йӑхсем те мӗнле ача-пӑча ҫитӗнтернӗ сӑпкара сиктерсе ҫана кӑтартатпӑр. Ӗлӗкрен урян уҫланӑ хӗрарӑмсем яланах ҫут килте тунӑ. Ҫана тӑватпӑр. Так, тирата ҫытарса яратпӑр, ҫу пулать уже. Уйрӑмах тӑрӑшуллисене ял уявӗнче тав сӑмахӗсемпе хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Ачасем чуччу таврашӗнчен уйрӑлма пӗлмерӗҫ. Публикасси ял уявӗ чӑннипех те савӑнӑҫлӑ иртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.